Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass, ḥaca ma neɛya. Lmeɛna-s, mkul ass nxeddem-d tadwilt-akini, ḥaca ma neɛya, ma yeṭṭef ɛeggu, ur nezmir ara ad nexdem, u diɣenni di 9 alamma neɛya, mkul ass akkagi i d-nettɣima yid-wen akken ad d-nawi isallen ineggura, da 20 dqayeq, da nneṣ n ssaɛa, da tasaɛet complète, anda tiswiɛin tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ, micro ouvert, akken teẓram, akken tessnem acḥal iseggasen-agi tura i d-nettawi leqdic-akini. Ad nebdu kan, bien sûr, ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK en priorité, bien sûr, akken teẓram, aṭas n leḥwayeǧ i d-yettilin ussan-akini i terbaɛt n la JSK, aṭas iɣeblan i yettrajun, donc ad d-nawi akk tafaya-akini, u diɣenni ad nebdu akken xeddmen kra n tiliẓriwin, ttawin-d ɣef la météo. La météo d asemmiḍ, d asemmiḍ dakini di temdint n Tizi Uzzu, yuɣal-d ugeffur, acḥal ayagi yettezzi ugeffur, u di tamiwin ɛlayen deg yiḍ akini, imahat ad yewwet wedfel d lɛalama lɛali, ad tessew lqaɛa, ad ṭṭerḍqent teɛwinin, ad yeččar ubaraj, ibarajen, llan ibarajen d imecṭaḥ, les retenues collinaires, yella ubaraj ameqqran i nesɛa dakini rrif n temdint n Tizi Uzzu, rrif i tɣiwant n Irǧen, Irǧen laṣel-is deg yirden, d irden i znuzuyen dinna zik. Donc, di tama-yakini Irǧen yella le barrage n Taksebt i d-yettaken aman aṭas tamiwin n tmurt n Leqbayel, ladɣa tamdint n Tizi Uzzu, Draɛ Ben Xedda, ruḥ akken arma d tama-yakini diɣen Friḥa d wayen, d tamiwin nniḍen. Donc, ad yeččar, ncallah ad yeččar, ma yewwet udfel, ladɣa i tamiwin ɛlayen n Ǧerǧer, ad yeččar udayen ara yessefsin fell-aneɣ tamsalt n waman deg unebdu i d-iteddun. I akkagi, nniɣ-awen yeqqel-d d asemmiḍ, u diɣenni yekkat ugeffur, akkagi tura yekkat kra ugeffur daki di temdint n Tizi Uzzu, iḍelli deg yiḍ yewwet mačči d kra, uzzlen waman, tessared lqaɛa, aman ssarden lqaɛa, d ayen lɛali, bien sûr, c'est une bonne chose. Donc, ad nuɣal tura ɣer l'essentiel, ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK, ladɣa aɣbel i tt-yeɛnan d timlilit i d-itteddun azekka, d timlilit n leɛḍil, nettat akked l'ASO Cclef, l'ASO Cclef i d-iwwḍen tameddit akini, d ayen i nwala di la page Facebook-ines, tewweḍ-d ɣer dakini, ɣer temdint n Tizi Uzzu, bac ad theggi timlilit akini i d-itteddun, ara turar la JSK akked Cclef, ad turarent normalement azekka ɣef lewhi n 4 tmeddit. D'ailleurs, ad wen-id-sekneɣ yiwet n tteswira i d-xedmen di la page Facebook n l'ASO Cclef, anda d-ittbin Ɛebdelqader Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani i yellan d netta i d asleɣmay n la JSK, uqbel ad iruḥ syakini, ala xaṭer qrib, qrib, qrib i t-sehblent temsal dakini di Tizi Wezzu, di terbaɛt n la JSK, iserreḥ-d i wul-is, yenna-d leḥwayeǧ ur qbilen ara kra n les joueurs, mi netta yenna-d d acu iḍerrun daxel n terbaɛt. Taggara iruḥ akken ur yessaweḍ ara, yenna-yas wteɣ, wteɣ, ur ssawḍeɣ ara, d ayen kan i ssneɣ i ɣur ssawḍeɣ, yenna-yas ilaq ad ruḥeɣ, dɣa iruḥ. Akken iruḥ, yewweḍ-d, bien sûr, Ḥemdi, Ḥemdi, donc, i d wi ara yurar, akken teẓram, c'est un duel gar les entraîneurs akked les joueurs. Les joueurs, imyuraren, bien sûr, la première mi-temps, ttwaweṣṣan-d amek ara uraren, umbeɛd aḥric wis sin, anda dinna l'entraîneur d netta ara d-yessufɣen la stratégie amek ara yurar, amek dinna qqaren-ak la deuxième mi-temps neɣ aḥric wis sin, d aḥric usleɣmay. Donc dinna ara d-ibin kul yiwen d acu i yessnen gar Ḥemdi akked Ɛemrani, xas yeɛni le rôle n les joueurs diɣenni, il est très important. Ma yella imyuraren ad awḍen rrif, ad awḍen zdat les buts adverses, ur ttawḍen ara ad d-awin iswi, lmeɛna-s d nutni i ixuṣṣen d imenṭagen neɣ les attaquants, d nutni i ixuṣṣen, d ayen i ixuṣṣen i la JSK acḥal ayakini, u diɣenni ixuṣṣ, ɛla ḥsab akken t-nwala, le jeu collectif, la solidarité gar les joueurs, txuṣṣ deg uḥric amenzu, tilɣuɣa, nettwali imyuraren kul yiwen akken qqaren akkenni ṭṭag ɛla menṭag, tiswiɛin. D ayen i ten-yesxeṣren, u lexṣara, umbeɛd ad tettuci akk i twiyiḍ, ad tettuci akk terbaɛt. Neḍmeɛ tura azekka, imahat ad d-uɣalen yimyuraren ɣer leɛqel-nsen, akken ad uraren collectif, kul yiwen ad iwet ɣer wayeḍ. Ass-akini, tameddit akini, donc, akka d-tettwalim dakini, xedmen l'entraînement aneggaru-nsen di tṣebḥit-agi waqila, i t-xedmen imyuraren n la JSK, akka ten-tettwalim dihna, très concentrés, d acu i fi nettweṣṣin le staff technique. Donc, voilà, la JSK azekka ad turar yiwet n temlilit teṣɛeb maḍi, d timlilit yettwawexxren n wass amezwaru, beḥric tuɣalin, neɣ la 16e journée, donc, ara d-yilin ɣef 4 n tmeddit, d yiwet n temlilit ara yesselḥu umfarag Ben Yeḥya, ad t-id-ɛiwnen, neɣ amfarag, lmeɛna-s l'arbitre Ben Yeḥya, ad t-id-ɛiwnen Beyouḍ, Ḥemlawi akked quatrième arbitre Bouchaker. Donc, voilà d acu ara d-yilin di azekka. Akken teẓram, yeffeɣ-d sɣur terbaɛt n la JSK belli akeččum ɣer wennar umenzu n novembre ad yili gratuit. Akka d-tessufeɣ dakini la JSK, en prévision du match de la 16e journée du championnat national, devant opposer la JSK à l'ASO ce vendredi à 16 heures au stade du 1er novembre. Il est porté à la connaissance de nos chers supporters que l'entrée au stade sera gratuite. Baṭel ara tkecmem, ur tettxelliṣem ara, ula d duru ur tettxelliṣem ara. L'ouverture des portes est prévue à 14 heures. L'entrée se fera à travers les accès A et B. Voilà d acu i d-tessufeɣ, ulɣu d-tessufeɣ di la page Facebook-ines, la JSK. Tenna-d belli tarbaɛt n la JSK tuḥwaǧ en quelque sorte imsebɣiyen akken ad rzun s waṭas ɣer wennar umenzu n novembre, akken ad d-ḥeḍren u ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, ad tt-ɛiwnen, axaṭer ilaq ad terbeḥ, ma ur terbiḥ ara azekka, c'est un doute, d yiwen doute ameqqran ara d-yilin di terbaɛt, d ayen ur yettsehhilen ara tilufa deg wussan i d-iteddun. Ɣef wayakini, bien sûr, aṭas n wid i d-yeɣran, i d-gren tiɣri bac ad rzun yimsebɣiyen u ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. D acu kan, amer lebɣi lemɛawna, mačči ma yella ur d-wwi ara le but neɣ ad bdun ad kkaten deg les joueurs, neɣ ad d-qqaren yir awal, neɣ ur ilaq ara, ilaq ad kemmlen ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, ayamma tfuk temlilit, ayamma tfuk temlilit. Umbeɛd, bien sûr, ma terbeḥ, d lferḥ, ad yuɣal usirem ar terbaɛt n la JSK. Ma yella texdem mauvais résultat, dinna, bien sûr, d ayen nniḍen, akken teẓram, tarbaɛt n la JSK attan deg umkan wis 15, deg umkan wis 15 ara d-twalim akka dakini, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ, deg umkan wis 15 le classement, vraiment yessexlaɛ imi ara twaliḍ akkagi, donc la JSK à la 15e position, 12 tneqqiḍin. 12 tneqqiḍin, lweqt ideg win yeṭṭfen amkan amezwaru, Tilɣuɣa, CRB, i d-irebḥen ass-akini di Celɣum Lɛid, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwet temlilit n leɛḍil i d-yellan dihin di Celɣum Lɛid, terbeḥ-d CRB, CRB tessaweḍ ar 40 tneqqiḍin, ar 40 tneqqiḍin, ar 12 tneqqiḍin, lmeɛna-s teǧǧa la JSK s 28 tneqqiḍin. Ruḥ tura kečč iqḍeɛ, in-as ad urareɣ le podium. In-as ad urareɣ le podium. Aḥlil, yeɛni lḥala i ɣur tessaweḍ la JSK aseggas-akini, ad tekcem deg umezruy lḥala-yakini. Acuɣef? Aṭas les raisons, mačči ass-agi ara tent-id-nebder, ass-akini ad d-nini kan ilaq imsebɣiyen u akken ma nella ad nbedd ɣer tama n terbaɛt n la JSK bac akkenni ad terbeḥ azekka, ilaq ad terbeḥ bac akkenni ad yeqqim usirem. Mazal aṭas les matchs yellan ar zdat, tamezwarut la JSK tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet zdat n CSC, CSC d ass wis 17 n Tilɣuɣa, u sin ɣer-s l'USMA, d akini, CSC ilaq ad terzu ɣer Qsenṭina, donc la 17e journée, ma d l'USMA ad d-terzu ɣer dakini, ɣer wennar umenzu n novembre, d ass wis 18 n Tilɣuɣa. Donc, snat, en plus takini, donc, n Cclef, ma terbeḥ-itt, ma terbeḥ tlata-yakini, tesɛa tneqqiḍin, tesɛa tneqqiḍin, rnu-tent i 12 i tesɛa, attan i 21 tneqqiḍin, ma yella tiyiḍ ur uẓent ara ar zdat, ad teqḍeɛ, u ad teffeɣ di la zone rouge akka i d-tettwalim dakini, ad teffeɣ, ad tessiweḍ alamma d Cclef, dɣa ad teqḍeɛ Cclef. Cclef attan tesɛa 21 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil ula d nettat, donc, d waki i d le problème. Donc, voilà d acu ara d-nini kan, CRB, CRB ass-agi terbeḥ akka wen-nniɣ yiwen yiswi ɣer ulac. Mazal le Paradou, Paradou i d-iqerben ɣer la JSK, netta tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil akked CRB justement. D ass wis 17, lweqt ara tturaren mazal ur d-iban ara. Donc, voilà, donc, pour le moment, llant-d tlata les journées, la JSK tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, azekka d timlilit akini, donc, n Cclef ara d-yilin anda ur ilaq ara ad tesraṭi la JSK. Donc, voilà, ayen nniḍen, ayen yeɛnan asleɣmay Miloud Ḥemdi, normalement, netta, ayen yeɛnan la compétition nationale, il est qualifié, donc, mačči di les tribunes ara d-diriji tarbaɛt-ines, imi il est qualifié au niveau national, il est qualifié au niveau de la CAF, dinna kan yesɛa yiwen uɣbel, ur yettizmir ara ad ikuci, ad isselḥu tarbaɛt-ines di le banc de touche. Voilà, axaṭer ur yesɛi ara la licence CAF A neɣ la licence UEFA Pro. Ilaq ad tent-yesɛu, ur tent-yesɛi ara, la CAF ur testeɛrif ara. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ɣef temlilit akini gar la JSK akked l'ASO Cclef. neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK bac ad yeḥbes weɣbel ameqqran, ad yebdu ad yettekkes weɣbel, ncallah. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi tissal nniḍen, ad nuɣal ladɣa ɣef wayen d-iḍran iḍelli ɣef Mobilis akked la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Mazal ad nkemmel awal ɣef temlilit akini n Cclef akk d la JSK, d akini deg unnar umenzu n novembre, bac kan ad d-nawi awal ɣef yimyuraren i d-ikonvuki Milud Ḥemdi, akka ten-id-tettwalim d akini, d Mejadel, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Gemrud, Neccaṭ, Ben Zayed, Craytiya, Suyad, Buḥkak, Bumecra, Ben Yusef, Weld Ḥemmu, Buxencuc, Mwaki, Ɛlili, Gennina, Buɛaliya, Watara akk d Zerdum. Donc, c'est les mêmes éléments i d-ikonvuki déjà ama di la coupe, donc di la Ligue des Champions. Pratiquement, c'est les mêmes éléments. Ayen d-yerran lwelha d akken Uqasi mazal-it ur s-ɣaren ara bac ad d-yekki, donc il n'est pas convoqué. Donc Uqasi ad yili, ad yetturar pour le moment au niveau de la réserve. Balak ma teqqel-d tkebbanit n Mobilis, ma tbeddel le conseil d'administration, anda dinna ad ilin yimḍebbren nniḍen, ad walin tamsalt-is, axaṭer akkagi yettbin-d belli ayen réclami-nni, réclami ɣef yidrimen-is, umbeɛd i s-id-iwwin iɣeblan, netta am akken yeḥbes diɣenni ɣef les entraînements uqbel ad ruḥen ɣer la Turquie, ayen yewwi-yas-id am uɛaqeb, yettwaɛaqeb ɣef wayakini. Donc, iɣab Uqasi, twalam, donc, l'équipe i d-ikonvuki, donc, Milud Ḥemdi. Voilà. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ɣer wayen d-yeḍran iḍelli, bien sûr, d akini, di Lezzayer tamaneɣt, ad nuɣal ɣef winna. Tanemmirt. Ihi akka, iḍelli tella-d une conférence de presse, la direction la JSK, Yazid Yarican, Racid Azwaw akk d aselway n la JSK, Yazid Yarican, Ǧaɛfer Ayt Mulud, président du CSA, wwin-d awal ɣef anda tetteddu temsalt n Mobilis akked la JSK. Iḍelli nnan-d stenyan lekwaɣeḍ, tikkelt akini au niveau du notaire. Donc, ma stenyan au niveau du notaire, lmeɛna-s d astenyi n les statuts, d la modification n les statuts en quelque sorte, imahat ifirzen ɣer le notaire. Donc, voilà, amek c'est la procédure, nessen-itt, yeɛni lḥaqiqa mačči nessen-itt, neẓra à peu près amek i ttilin leḥwayeǧ, mais tesmektay-aɣ-id ɣef asmi i tbeddel la direction iɛeddan, akken teẓram, nnejmaɛen les actionnaires, umbeɛd les actionnaires ssufɣen-d un nouveau comité d'administration, rzan, umbeɛd wwin lekwaɣeḍ ar notaire, notaire s lekwaɣeḍ-nni, bien sûr, xedmen, ɛawden le registre du commerce, c'est le même processus ara yeḍrun, xas akkenni d Mobilis, c'est la même chose. C'est une société, ad tekcem une société, au lieu ad tekcem une personne morale, ad tekcem toute une société, umbeɛd la société-nni, il y a une modification, les statuts, xaṭer il y a une cession de part n CSA, ad uɣalent ɣer Mobilis. Amek les termes akkit, waki ar tura ulac acu d-ibanen d acu i yellan gar Mobilis akked CSA surtout, axaṭer CSA i yeǧǧan, i isemḥen di les actions-ines au profit n Mobilis. Donc, tinna, bla ccek ad d-ibin ass-a neɣ azekka neɣ wayeḍ, d ass-is ad d-ibin d acu la transaction, amek i teḍra. Pour le moment, nettwali kan ayen d-iḍerrun, nettwali s les photos. C'est comme un film muet, ayen yeɛnan Mobilis surtout, ur d-tessufeɣ ara ar tura Mobilis ula d awal, yeɛni, balak ad tt-nehder acu ɣef, axaṭer am wakken ur tesɛi ara lḥeqq ad d-tawi awal tant que ur tekcim ara officiellement s lekwaɣeḍ ɣer la JSK, ur tettizmir ara ad d-tawi awal. Xas, yeɛni, zemren s ddaw ufus, akken qqaren akkenni, zemren ad d-awin awal sous couvert de l'anonymat, akken qqaren nekkni di le jargon des journalistique, sous couvert de l'anonymat, lmeɛna-s ad tili une source d'information, ad k-id-tefk lexbar, ad k-tini ṣṣeḥḥa, kečč teẓriḍ iṣeḥḥa, ya meɛna ur d-ttader ara a wi t-id-yennan, ini-d sous couvert de l'anonymat, la source-inek tecreḍ, ad k-id-tefk lexbar iṣeḥḥa, meɛna sous couvert de l'anonymat, lmeɛna-s ur t-id-tefḍaḥeḍ ara, ur d-teqqareḍ ara wi t-id-yennan. Donc, voilà comment ça se passe. Tura, ass-agi nwala kra n yismawen i d-yeffɣen, n wid imahat imi ara tɣer Mobilis bac ad bedden ɣer la gestion n terbaɛt la JSK. Xas akkenni ad s-nini la gestion financière et la gestion administrative, tinna d lɛali ma teqqim kan deg ifassen n Mobilis, axaṭer nutni c'est des gestionnaires, c'est des gestionnaires déjà d'une société de téléphonie tameqqrant. Yeggra-d ayen yeɛnan la gestion sportive. Axaṭer aɣbel ameqqran n la JSK tura, la gestion-nni financière, administrative akkit ad tettqabel Mobilis, d acu ad d-tefk ttawil, il y a les dettes à régler, et cetera. Mais ayen anda Mobilis ur tizmir ara ad texdem kra, menɣir ma yella tettekka ɣef udmawen izemren ad ɛiwnen la JSK, ladɣa les anciens joueurs-ines, c'est le domaine sportif. Le domaine sportif, ilaq wid yessnen le sport, wid yessnen le football. Anwi wikini? Llan ɛeddan wudmawen ttwassnen, llan wid i d-udren ass-agi, llan wid ur d-udiren ara, yella Saïd Moussa, yella Ǧamal Mennad, aṭas n ismawen nniḍen izemren ad d-ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Nenna-yas nekkni personnellement, nniɣ-as ama d lebɣi ad xedmen un conseil, ma iɛǧeb-as, informel, akkagi, sans être, yeɛni, structuré deg winat, di la société, ad yili C'est un conseil informel. C'est comme un conseil de sages, un conseil ara d-yettaken tiktiwin en fonction de l'expérience des anciens joueurs. Anda xas mxalafen les joueurs-nni, xas mxalafen imyurar-nni qdimen, mais quand même ad ttemlilen, imahat ad d-afen tifrat lɛali i terbaɛt n la JSK. Aṭas n wudmawen, ad d-nini akka wen-id-nniɣ, Saïb Moussa, Ǧamal Mennad, Fergani, même Ɛibud, Ɛibud Miloud, xas yella di la direction iɛeddan, c'est pas une raison de l'exclure. Netta tamuɣli-ines, quand même, en tant que joueur, yezmer ad d-yefk afus n lemɛawna i terbaɛt n la JSK. Donc, voilà. Ilaq ara le passé ad t-id-jebden yimdanen, neɣ lxilafat i d-yellan di tama, tama d tayeḍ, ur ilaq ara ad d-ssekin imyuraren iqdimen, am lebɣi, imyuraren iqdimen, juste kan bac ad d-awin l'apport-nsen en matière sportive, bac ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Donc, voilà, pour le moment, niqal yeffeɣ-d wawal, ass-agi Mobilis ad texdem ass-agi n wass n lexmis une conférence de presse, neɣ une cérémonie, taggara ɣef 8, walaɣ akkit un peu partout, ma yella-d kra, ulac acu i d-yellan ass-agi, bla ccek, imahat ad tt-xelfen i wussan i d-iteddun, u nekkni kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Neẓra kan, donc, la conférence de presse n yiḍelli, Yazid Yarican yenna-ak nekk ad démissionner, bien sûr, yenna-d, xas je suis démissionnaire, mais ça veut pas dire ad ruḥeɣ s axxam-iw, il a la responsabilité ad ibeddel tarbaɛt, ayma Mobilis, une fois tekcem-d, ad tbeddel, ma tebɣa ad tbeddel, neɣ imahat ad teṭṭef ad teǧǧ, ur neẓri ara comment ça va se passer. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt-agi-ni. Ẓriɣ ass-agi-ni, il y a une grande concurrence, le match i d-yettilin, amek i s-qqaren, le match n Real Madrid akked Barcelone. Mais quand même, nniɣ-as ilaq ad d-nawi awal ɣef wayen i d-iḍerrun. Walaɣ dinna Seklawi, Yeɛla Seklawi, lɛeslama-k, yenna-d, un renseignement SBP, si Mobilis est rentré officiellement à la JSK à 80%. Bien sûr, bien sûr, akka d-tenniḍ akkagi, ma Mobilis tekcem-d tesɛa 80% du capital. Ça veut dire, kul mi ara yennejmaɛ le conseil d'administration, d awal-is ara iɛeddin, d nettat, même le conseil d'administration ad tennumi udmawen ay s-itteddun i lebɣi, c'est comme ça, hein. Xas ad d-ikkin peut-être, ad d-sikkin les autres actionnaires, zemren ur ten-id-sikkin ara, parce qu'ils ont la majorité. Et donc, mais au niveau des actionnaires, dayen, tesɛa la majorité, ayen ara d-tini, d awal-is ara iɛeddin. Donc, tura le problème, mačči ma tezmer ad d-recruter neɣ xaṭi, est-ce que texdem un bon recrutement? Ɣef wayagi-nni, nenna-yas les anciens joueurs, d nutni kan i izemren ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK bac ad d-tawin de bons joueurs, ad xedmen une cellule de recrutement d lɛali, ad xedmen akkagi, ad organizin iman-nsen de façon professionnelle. L'administration, la gestion administrative et financière, bla ccek ad tqeɛɛed, tikkelt-agi ad tqeɛɛed, mačči ad tqeɛɛed kan, même ayen iɛeddan ar deffir, l'audit, et cetera. Ticki d-tekcem Mobilis, tzemmer, aṭas n leḥwayeǧ ara tqabel, xaṭer c'est une société. C'est une société nniḍen, mačči d les actionnaires, ad s-nini des actionnaires wala l'audit, ça ne va pas, il y a un problème vis-à-vis d'un ancien dirigeant neɣ d'anciens dirigeants, ur zmiren ara ad ten-attaquin en justice, neɣ ma yella kra détruit, neɣ kac ḥaǧa, tagi c'est une société. C'est une société n ddewla diɣenni. Ma ufan kac ḥaǧa qui cloche, ils vont déclencher la procédure. D wakini d aɣbel diɣenni ameqqran ara d-yilin ar zdat. Donc, sur le plan financier et sur le plan administratif, zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, c'est garanti, il y aura une amélioration tameqqrant di terbaɛt n la JSK s Mobilis. Yegra-d sur le plan sportif d winna, d win i d aɣbel. Winna ilaq d imusnawen, kul yiwen aḥric-ines. Kul yiwen d acu yessen ad t-yexdem. Win yettṛebbin lmal, d netta yessen ad iṛebbi lmal. Win yettṛebbin ifrax, d netta yessnen. Win ixeddmen la mécanique, d netta kan yessen la mécanique. Ṭṭbib d ṭṭbib, d netta kan i d ṭṭbib. Ḥaca nekkni Izzayriyen nḥemmel kul chaque domaine, ilaq ad nekcem, ad as-nini nessen, ad nessekcem iman-nneɣ di kul timsal. Netta xaṭi, chacun, kul yiwen d acu yessen. Donc, sur le plan sportif, sur le plan sportif, ilaq d imusnawen n football, d wid yessnen, d wid yettabaɛen mliḥ, d wid yepratikin football diɣenni, d nutni izemren ad walin un joueur ad t-id-rekrutin, ad ruḥen ad ḥeḍren un match, deux matchs, ad walin amek yetturar, ad s-inin d lɛali-t, ad t-id-nrekruti neɣ xaṭi. Mais tandis que ma yella c'est n'importe qui i d-yettrekrutin, dinna balak c'est l'intérêt, msefham le manager, tbeznis, teẓram amek i ḍerrunt nekkni ɣur-neɣ ad d-rekrutin un joueur, imahat même pas sur le plan de la santé-ines, imahat ur iṣeḥḥa ara, imahat c'est un grand blessé, d acu yeḥla cwiya, tezmer terbaɛt ad tt-id-tawi, umbeɛd ad k-inin yehlek, ur zmiren ara ad t-sleɛben, mais ad t-ttxelliṣen, ad yawi lḥeqq-is deg idrimen, ma ur t-txellṣen ara, ad iruḥ à la CNRL, ad ireklami idrimen-is. D waki d aɣbel. Donc, iɣeblan, il faut la spécialisation. Chacun son domaine. Umbeɛd, bien sûr, awal aneggaru ad iqqim i, amek i s-qqaren, le patron de la société, dinna, d netta ara d-iferrun timsal. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nniɣ-awen yeqqel-d wedfel ass-akini i tamiwin yemxalafen. Ad wen-d-sekneɣ kan tama-yakini n At Buɛeddu, anda yewwet wedfel, teffeɣ-d tteswira-yakini tameddit-akini, At Buɛeddu. Donc, yewwet wedfel deg idurar, ass-agi deg yiḍ-akini, bla ccek ad yewwet encore plus. Takini waqila lǧiha n Bgayet i d-teffeɣ, twalam adfel, adfel yecbeḥ, bien sûr, voilà. Dakini diɣen yessekneɣ-awen-tt-id la dernière fois. Aṭas imekwan i igezzem wedfel iberdan, l'école n Tirurda, Criɛa, lǧiha-agi n Uqbu, amek i s-qqaren, ttuɣ isem-is, ar temɣer n tettu, voilà. Donc, l'école Icellaḍen, Icellaḍen, l'école Icellaḍen, Criɛa, Tirurda, Tigejda, même diɣenni anda yettili-d wayakini, yekkat wedfel, donc, gezzmen iberdan, l'école, ttḥadarewt iman-nwen, awit iberdan iselmen, axir-awen. Voilà d acu ara d-awen-id-iniɣ ass-akini, pratiquement. Ma yella kra d ajdid, azekka ad awen-t-id-nawi. Nettawi-awen-id diɣen ttṣawar akka timecṭaḥ. Qqaren-asent les shorts, d lɛali ma twalam-tent, ad tent-visitim. C'est des shorts, de petites 15 secondes, akkagi, sur ayen iḍerrun dagi temdint n Tizi Uzzu, ama d abrid, ama walaɣ Melmi kan wwiɣ-awen-id yiwen un short akkenni, une petite vidéo ɣef, walaɣ llant tlata tulawin, tiliwa, mačči tulawin, tulawin d ayen nniḍen, d lxalat, tiliwa, tlata tliwa, tlata tliwa di la ville de Tizi Ouzou, xedmen-tent di privé, zdat les bâtiments, dihin deg Krim Belqasem, walaɣ dakini deg umkan umi qqaren Tarzan, walaɣ diɣenni le boulevard-nni iḍebbalen dakini di tlemmast n temdint, rrif, en face Mobilis, voilà, donc, neɣ Algérie Télécom, donc, xedmen-d akka aman ar webrid, yiwen ad yessired ifassen-is, neɣ ad isew aman zeddigit, xedmen-d tiliwa, ad wen-id-awiɣ ttṣawar-nsen la prochaine fois. C'est des choses, ḥemmleɣ ad d-xedmeɣ akka les posts-nsen bac ad twalim, il y a quand même leɛbad yettarran ddehn-nsen ar wayakini. Ẓran yiwen mačči chaque fois yeḥwaǧ ciṭuḥ n waman, ilaq ad d-yaɣ taqerɛunt n waman n 3500, tiswiɛin llan kra ttiznuzuyen 5000 déjà, axaṭer déjà, ma yewwi-tt-id au prix de gros, attan i 2500. 2000, attan i 2000. Un commerçant, il cherche toujours ad yerbeḥ ciṭuḥ. Donc, ad tt-issali 2500, ar 3000, 3500, 5000, akka i xeddmen. Donc, llan wid i ixeddmen les fontaines akkenni, zemren ad tessirdeḍ ifassen-ik, tzemreḍ ad tesweḍ aman-nni d lɛali-ten, walaɣ yiwen d akkenni yexdem, même tteffɣen-d waman yeḥman akked waman semmḍit, axaṭer llan kra leɛbad d imɣaren neɣ ur ssawḍen ara aman, ur zmiren ara i waman semmḍen, donc zemren ad ssirden neɣ ad swen aman yeḥman. Donc, voilà d acu i d-ttawiɣ di les shorts. Kul ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi. Kecmut ar la chaîne Kabylie News Télévision, ma tebɣam ad tettabaɛem isallen dagi temdint n Tizi Uzzu akked tmurt n Leqbayel diɣenni, kul ma yella kra ad t-id-nawi. Ttuɣ ur d-wwiɣ ara awal ɣef Aqbu. Aqbu, bien sûr, irebḥen timlilit-ines taneggarut akked timlilit taneggarut nutni akked la JSM Bǧaya, rebḥen-d yiwen yiswi ɣer ulac, akka d-tettwalim dakini. Donc, d ayen i ten-yeǧǧan tura, atna d imezwura di tilɣuɣa n dakini, tteswira n lferḥ, imi d-rebḥen dihna di Bgayet. Voilà, sini bravo i Uqbu, bien sûr, i d-irebḥen. Tura le classement, donc, ẓriɣ ma yella le classement dakini. Voilà, le classement, tura, actuellement, la 20e journée, donc, Aqbu atna deg umkan amezwaru s 49 n tneqqiḍin, tettabaɛ-iten-id la JS Ǧiǧel s 43 tneqqiḍin. La JSMB attan deg umkan wis tesɛa s 26 tneqqiḍin. Ma d le MOB attan deg umkan wis 12 s 22 tneqqiḍin. Voilà, ad s-nini félicitations Uqbu i ixeddmen lxedma lɛali, leqdic lɛali. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.